Nyob zoo na, hnub no kuv yuav rov qab los tham ib sob lus los mus qhia txog peb sawv daws kom peb txawj sib hlub, txawj sib pab, txawj sib yoog. Txij ntua li 2024 thaum lub 1 hlis ntuj los txog tam sim no twb yuav txog lub 9 hlis ntuj no. Ze li cuaj lub hlis no lawm kuv yeej saib meej saib tseeb hais tias ib puag ncig ntawm tej neeg yus paub thiab cov kev neeg uas peb sawv daws nyob ua ke peb coj ne zoo li cas, es tib neeg pom hloov tib neeg tus cwj pwm lub niag siab lim hiam no, tab sis kuv yeej pom tseeb hais tias tib neeg tso tsis tau tseg qhov siab lim hiam ntawd pov tseg li na. Peb txhua tus yeej nyiam coj qhov lim hiam ntawd, peb nyiam kom txhua tsav txhua yam peb tau xwb. Peb yeej tsis xav pub kom muaj txoj kev ncaj ncees tias cov neeg nyob ib puag ncig nrog peb ntawd nws tau li no na. Mas qhov no kuv yeej pom lawm ces kuv yuav hais tias kuv qhia tag lawm los tsis yuav no ces kuv yuav txav tawm, txav deb lawm, leej twg ua li ntawd nws ua nws. Tab sis nco ntsoov lo lus kuv hais tias tus neeg siab zoo ntsib kuv ces koj yuav tau txais txiaj ntsim zoo yog hais tias koj muaj hmoo heev li. Tab sis tus neeg siab phem los ntsib kuv ces txhais tau tias cas koj hmoo yuav phem ua luaj, koj ntsib kuv ces koj yuav tau txais tej yam tsis zoo no na. Mas kuv tham li no es qhia rau sawv daws kom coj zoo coj ncaj coj ncees xwb, es tseg qhov niag tias lim hiam no tsis txhob ua. Hais npaum li cas los lub siab lim hiam no ua cas yuav los yeej peb txoj kev ua neeg txhua tsav txhua yam na. Es nrauj txhib tseg ncua qhov no, yog leej twg hnov kuv sob lus no lawm muab share mus kom thoob ntuj, es tseg ncua qhov niag kev lim hiam. Yog leej twg lim hiam no ces kuv hais ncaj hais tias txav kom deb ntawm kuv, txhob pub kuv pom thiab txhob pub kuv ntsib na. Yog kuv ntsib lawm ces kuv yuav qhia kev cai rau, qhia tsis tau lawm ces kuv yuav txav deb, thaum txav deb ces koj tau tej yam tsis zoo los qhov no yog koj phov koj xwb. Es kuv xav kom peb Hmoob sawv daws coj lub siab tiaj xwm npoo ntaub siab tus xwm npoo ntawv li kuv hais peb lub neej Hmoob thiaj yuav sawv na. Es kuv thiaj li hais tas los hais thiab xwb. Es qhov no ces hais lo lus tias cov neeg lim hiam ces hloov txij li tam sim no nej hnov kuv qhov video no mus yav tom ntej nej thiaj li tsis raug ntuj lim na. Yog leej twg tseem coj lub siab lim hiam thiab, es yus paub hais tias yam twg los yus yuav huam kom tag xwb ces ntuj pom ntuj paub av hnov ces nej tau txais tej yam tsis zoo los qhov ntawd yog nyias ua rau nyias, nyuj ua nyuj thauj, nees ua nees ris xwb, sib ntsib dua. Vam hais tias thaum kawg no peb txhua tus yuav hloov siab hloov ntsws, nrauj txhib tseg ncua qhov niag lim hiam no muab tsuj nthi ntawm taw tsis txhob pub sawv los mus tsoo peb tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus peb thiaj txawj sib hlub na. Ua tsaug.